אונז האלטן דף נ' אלף עמוד ב' towards the bottom, עבודת כוכבים שלא עובד כוכבים אסירים מיד. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכאי עליו השלום דעם מאנען מיורי עקסטין זיידע, sponsor פאר די חודש לעילוי נשמתו, ר' נפתלי בן ימין בן רבי יעקב עליו השלום. געשטאנען אין די משנה, עבודת כוכבים שלא עובד כוכבים אסירים מיד, פון א איד איז נאר אסור ביז מען גייט עס דינען. זאגט די גמרא מתניתין מני, ווי וועמען גייט די משנה? רבי עקיבא, ס'גייט אזוי ווי רבי עקיבא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די מצוה איז מען דארף פארלענדען עבודה זרה, אויסרייסן, שטייט אין פסוק, אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים אשר אתם יורשים אותם את אלהיהם, על ההרים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן. דרש'נט מען, מען רעדט נישט וועגן די פלעצער, נאר בכלים שנשתמשו בהן לעבודת כוכבים הכתוב מדבר, אז מען דארף פארלענדן די כלים, ס'איז אסור בהנאה, מען דארף עס פארלענדן, מ'וועט זען אין די גמרא, איי ס'שטייט אין די ווארט, אין פסוק שטייט מקומות, וויאזוי קענסטו זאגן מ'רעדט וועגן כלים אז מ'שוין זעהט? יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז עשוים ולא גמורים מ'האט עס געמאכט און מ'האט עס נאכנישט געענדיגט אדער גמורים ולא הביאום מ'האט עס שוין געענדיגט מ'האט עס נאכנישט געברענגט צו די געטשקע אדער אפילו הביאום מ'האט עס געברענגט ולא נשתמשו בהן מ'האט נאכנישט געדינט עבודה זרה יכול יהי' אסירים אז ס'זאל זיין אסור תלמוד לומר שטייט אין פסוק אשר עבדו שם הגוים זעה איך פון דעם שאין אסירין עד שיעבדו ביז מ'גייט עס ממש דינען ווילאנג מ'האט עס נישט גענוצט פאר עבודה זרה ווערט עס נישט אסור. מכאן אמרו פון דא האט מען ארויסגעלערנט עבודת כוכבים שלא עובד כוכבים אינה אסירה עד שתעבד, ביז מען גייט עס actually דינען, דאס איז אלץ געווען ביי א גוי. ושל ישראל אסירה מיד ווען מען רעדט וועגן א איד איז עס אסור immediately, מען וועט זען די גמרא פאר די חילוק, אבער פארוואס דברי רבי ישמעאל, א איד איז הארבער, א איד איז immediately אסור. רבי עקיבא אומר חילוף הדברים פונקט פארקערט, עבודת כוכבים שלא עובד כוכבים אסירה מיד, ושל ישראל עד שתעבד, אזוי ווי אונז האבן לכאורה גייט די משנה גיין אזוי ווי רבי עקיבא, אונזער משנה גייט אזוי ווי רבי עקיבא, די גוי איז אסור immediately, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט מחשבה רעה ביי א גוי איז גערעכנט, ביי א איד איז מחשבה רעה נישט גערעכנט, איז נאר איינמאל ער האט עס געדינט obviously וועט עס זיין אסור אבער ביז אהין וועט עס נישט זיין אסור. וואס? פיגול. קומט פיגול אריין? איז עס די מחשבה פון א איד, די שטארקע מחשבה. ס'איז א ס'איז א special דין ביי פיגול, דווקא ביי פיגול אבער אין general איז מחשבה רעה פון א איד נישט גערעכנט. אמר מר. האבן געלערנט אין די ברייתא בכלים שנשתמשו בהן לעבודת כוכבים הכתוב מדבר, מען רעדט וועגן כלים וואס מען האט גענוצט פאר עבודה זרה, פרעגט די גמרא ווי קומט אריין כלים דא, הא מקומות כתיב, די פסוק רעדט וועגן פלעצער, ווי קומט אריין כלים? אם אינו ענין למקומות לא מיצרי ווייל ווייסט מען דאך אז מען דינט א בארג ווערט עס נישט אסור, דכתיב שטייט אין פסוק אלהיהם על ההרים ולא ההרים אלהיהם, די בארג קען נישט ווערן אסור so די מקומות קען נישט ווערן אסור, נון בית עמוד א' אויב אזוי תנאי ענין לכלים, בלית ברירה איך זאג ס'מיינט עפעס אנדערש, ס'מיינט די כלים וואס מ'האט גענוצט פאר עבודה זרה. מכאן אמרו פון דא האט מען ארויסגעלערנט עבודת כוכבים שלא עובד כוכבים אינה אסירה אלא עד שתעבד, א גוי'אישע עבודה זרה ווערט אסור איינמאל מ'האט עס געדינט ושל ישראל מיד immediately. פרעגט די גמרא והא מכלים אוקימנא לן, ס'האט מען דאך איינגעזעצט אז מ'רעדט וועגן כלים וואס מ'נוצט פאר עבודה זרה, אשר עבדו שם הגוים, ס'ווערט נאר אסור ביז מ'גייט עס דינען, אויב אזוי וויאזוי קענסטו ארויסלערנען אז עבודה זרה אליינס ווערט נאר אסור איינמאל מ'האט עס געדינט? האסט דאך יעצט גענוצט פאר א צווייטע לימוד. אמר קרא אויף דעם שטייט אין פסוק אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים אשר אתם יורשים אותם את אלהיהם איז מקיש אלהיהם לכלים היות ביידע שטייט דא אין די פסוק עבודה זרה אליינס אלהיהם די כלים וואס מ'לערנט ארויס פון מקומות לערן איך ארויס כ'מאך א היקש איינס צום צווייטן מה כלים עד שיעבדו ווערט אסור ביז איך גיי למעשה דינען אף אלהיהם נמי ווערט אסור עד שיעבדו ביז איך גיי עס למעשה דינען קומט אויס דריי זאכן מקומות כלים און עבודה זרה אליינס. מקומות ווערט נישט אסור בכלל ווייל א בארג קען נישט ווערן אסור, הייסט עס א קרקע, כלים און עבודה זרה ווערט אסור איינמאל דו האסט עס געדינט. now די reason פון רבי עקיבא האט מען געהאלטן אז וואס ער האלט אז עבודה זרה פון א גוי ווערט אסור immediately, אויב אזוי פארוואס דרש'נט נישט דער דרש וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז ביז ער גייט עס למעשה דינען דעמאלס ווערט עס אסור און ביז אהין ווערט עס נישט אסור. ס'איז רבי עקיבא דלא מקיש ער גלייכט נישט צו אלהיהם צו כלים, אמר לך האט ער זאגן את וואס שטייט אין פסוק את אלהיהם, הפסיק הענין האט געמאכט א הפסק צווישן די פלעצער די מקומות און אלהיהם, און ממילא קען איך נישט מאכן די היקש even though די כלים ווערן נישט אסור ביז ער גייט עס דינען, עבודה זרה אליינס איז different ווי כלים און ס'וועט ווערן אסור immediately אפילו האסט נאכנישט געדינט. און רבי ישמעאל, ער גייט זאגן אשכחה און איך טרעף א מקור אז עבודת כוכבים שלא עובד כוכבים דאינה אסירה עד שתעבד, וואס שטייט פון די היקש אלהיהם צו כלים, וויאזוי גייט עס למעשה דינען? אבער די ישראל דאסירה מיד מנא ליה, וויאזוי גייט מען ארויסלערנען אז א איד'ס עבודה זרה איז אסור immediately? סברה היא, זאגט די גמרא ס'איז א סברה, ווייל מדעובד כוכבים עד שתעבד, היות ביי די גוי איז נאר ווען ער גייט עס דינען, די ישראל אסירה מיד איז א סברה אז א איד איז אסור immediately, די פאקט אז די תורה האט געדארפט צוטיילן אז עבודה זרה פון א גוי איז אסור נאר ווען ער האט עס געדינט איז משמע אז א איד איז אנדערש, און לכאורה גייט מען זאגן א איד איז הארבער. פרעגט די גמרא קען זיין אימא דישראל כלל וכלל לא, קען זיין מען זאל ארויסלערנען היות די תורה האט גע'אסר'ט עבודה זרה פון א גוי נאכדעם וואס ער האט עס געדינט זאל מען ארויסלערנען אז א איד'ס עבודה זרה ווערט נישט אסור בכלל. זאגט די גמרא, how could that be? השתא גניזה בעי, מה דאך אז מען דארף עס באהאלטן, איצטורה לא מיתסרא גייסט זאגן ס'ווערט בכלל נישט אסור? קען נישט זיין אז ס'זאל נישט זיין אסור בהנאה. זאגט די גמרא, okay, ס'דארף זיין אסור בהנאה, אבער ואימא בדעובד כדעובד כוכבים, די זעלבע level ווי די גוי וואס מאכט עבודה זרה, אבער ווער זאגט אז ס'איז הארבער immediately אפילו האסט נאכנישט געדינט, ווער זאגט ס'דא א חילוק? אויף דעם אמר קרא שטייט אין פסוק ואת חטאתכם אשר עשיתם את העגל, ס'איז משמע פון די לשון חטאתכם די עבירה איז אשר עשיתם, משעת עשיה פון ווען דו האסט עס געמאכט, קם ליה בחטא איז שוין דא די איסור אפילו מ'האט עס נאכנישט געדינט. פרעגט די גמרא אימא קען זיין הני מילי למיקם גברא בחטא אז די איד זאל האבן געטון א עבירה אבער דאס הייסט ער גייט באקומען מלקות צו א צווייטע עונש אבער איצטורה לא מיתסרא ס'זאל נישט זיין אסור בהנאה, וויאזוי ווייסט אז ס'ווערט אסור immediately? מ'זעט אז איינער האט געדינט א בארג, right? ער איז חייב מיתה, אבער די בארג ווערט נישט אסור, קען זיין די זעלבע זאך מיט עבודה זרה, אמר קרא שטייט אין פסוק ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, די ווארט אשר יעשה מיינט משעת עשיה קם ליה בארור, די קללה איז שוין דא פון ווען ער מאכט עס, זעהן מיר עבודה זרה פון א איד איז considered עבודה זרה פון ווען ער האט עס געמאכט. פרעגט די גמרא, אימא קען זיין, הני מילי למיקם גברא בארור ער זאל זיין considered געשאלטן, אבער איצטורה לא מיתסרא ווער זאגט ס'ווערט אסור immediately? זאגט די גמרא תועבת השם כתיב, שטייט אין פסוק אז די פסל און די מסכה איז תועבת השם, איז משמע פון די פסוק פון ווען האסט עס געמאכט איז עס שוין תועבת השם, דאס וואס דו האסט געמאכט איז שוין אסור בשעת מאכן איז עס שוין considered אסור תועבת השם און ממילא איז עס אסור immediately. האבן א מקור לויט רבי ישמעאל אז עבודה זרה פון א גוי ווערט אסור נאר נאכדעם וואס מען האט עס געדינט, פון א איד איז עס אסור די second דו האסט עס געמאכט. so יעצט גייט די גמרא מבאר זיין רבי עקיבא. רבי עקיבא האלט עבודה זרה פון א איד איז נאר אסור איינמאל ער גייט עס דינען. וואס גייט ער טון מיט די פסוק אשר יעשה פסל ומסכה תועבת השם? so רבי עקיבא דבר המביא לידי תועבה. בשעת'ן מאכן די געטשקע איז עס נאכנישט תועבת השם, ס'איז מותר בהנאה ביז מ'גייט עס דינען, אבער דער וואס מאכט עס איז געשאלטן ווייל די עשיה גייט צוברענגען צו תועבת השם, קומט ווייל ס'קומט אויס די תועבת השם איז על שם סופו, ווען די איד גייט עס דינען דעמאלטס גייט עס זיין די תועבת השם. רבי עקיבא עבודת כוכבים שלא עובד כוכבים דאסירא מיד מנא ליה, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז אסור immediately? אמר עולא האט עולא געזאגט אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק פסילי אלהיהם תשרפון באש, משפסלו, פון ווען האסטו עס געמאכט, האסט עס ארויסגעשניטן, איז שוין נעשה אלהי ווערט ער א געטשקע, און ס'האט שוין די status פון א געטשקע, זעה איך אז ס'איז אסור immediately פון ווען מ'האט עס געמאכט, זיין שיטה, ס'איז אסור right away. די גמרא אין סנהדרין דף צ"ג עמוד א' שטייט אז דניאל איז געווען צוזאמען מיט חנניה מישאל ועזריה. now, פארוואס האט מען אים נישט אריינגעווארפן אין כבשן האש? ס'איז זיכער אז דניאל האט זיך נישט געבוקט צו די געטשקע, פארוואס האט מען אים נישט אריינגעווארפן? זאגט די גמרא דארט א אינטערעסאנטע זאך, ער איז אנטלאפן פון דארט, ער איז נישט געווען דעמאלס אין בבל מכמה סיבות, און איינע פון די סיבות איז ווייל נבוכדנצר האט זיך געבוקט צו דניאל, אים געמאכט פאר א געטשקע, האט ער מורא געהאט אז ער גייט נישט געראטוועט ווערן פון די פייער, ווייל ס'שטייט אין פסוק ופסילי אלהיהם תשרפון באש, now, מילא איז אנטלאפן to stay safe, now די מהרש"א איז מעורר right away, ער וואלט נישט געווען חייב מיתה, דער פאקט אז יענער מאכט מיך פאר א געטשקע, מיינט נישט אז איך בין חייב מיתה וועגן דעם, אבער על כל פנים ער האט מורא געהאט פון נבוכדנצר ממילא האט ער געמאכט פליטה. ואידך, רבי ישמעאל, ההוא מיבעי ליה דארף איך האבן די פסוק דכדתנא רב יוסף. דתנא רב יוסף, מנין לעובד כוכבים שפוסל אלהי, דער גוי וואס מאכט זיין געטשקע, וויאזוי ווייסט ער אז ער קען עס פסל'ן, ער קען עס מבטל זיין, that he could say okay איך גיי עס מער נישט דינען און איך נעם אראפ די status פון עבודה זרה to the point ס'גייט זיין יעצט מותר בהנאה, שנאמר שטייט אין פסוק פסילי אלהיהם תשרפון באש, פסילי איז א לשון פסול, א לשון פון ביטול, איך קען מבטל זיין די געטשקע, די גוי קען מבטל זיין די געטשקע. ואידך, רבי עקיבא וויאזוי ווייסט אז א גוי קען מבטל זיין די געטשקע? נפקא ליה מדשמואל לערנט ארויס פון הלכה פון שמואל, דשמואל אמר, שמואל האט געפרעגט א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק, פסילי אלהיהם תשרפון באש, לא תחמוד כסף וזהב עליהם, זעה איך אז ס'איז אסור בהנאה, מ'דארף עס פארברענען. וכתיב שטייט אין פסוק ולקחת לך, ס'איז מותר הנאה צו האבן פון דעם, which one is right, הא כיצד? פסלו לאלוהי, ער האט עס געמאכט פאר די געטשקע פאר די עבודה זרה, לא תחמוד איז עס אסור פאר בהנאה. פסלו מאלוהי, ער האט מבטל געווען די עבודה זרה, ער האט עס אוועקגענומען פון די געטשקע, ולקחת לך מעגסטו עס נעמען, ממילא זעסטו עס ווערט אסור immediately, אבער איינמאל האסט מבטל געווען איז עס מותר בהנאה. רבי עקיבא, אשכח איך זעה טאקע א מקור צו די ערשטע הלכה, אז עבודת כוכבים של עובד כוכבים דאסירא מיד פון די דרשה משפסלו נעשה אלהי, ס'ווערט אסור immediately. די ישראל, אז ס'ווערט נישט אסור ביז עד שתאבד, מנלן וויאזוי ווייסט רבי עקיבא די הלכה? אמר רב יהודה אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי עבודה זרה פון א איד ארור האיש אשר יעשה את פסל ומסכה תועבת השם ושם בסתר. וואס מיינט ושם בסתר? עבודה זרה הייסט נאר תועבת השם עד שיעשה לו דברים שבסתר, ער גייט טון די private זאכן, וואס מיינט די private זאכן? ער גייט דינען עבודה זרה באהאלטענהייט, רש"י איז מעורר פארוואס עפעס באהאלטענהייט? היות ער האט מורא אויב מ'גייט אים כאפן וועט מען אים הרג'נען, גייט ער עס נאר טון באהאלטענהייט. אז ס'דא ראשונים וואס לערנען די reason פון רבי עקיבא אז עבודה זרה פון א גוי ווערט אסור immediately און א איד נאר איינמאל ער גייט עס דינען, ווייל דער איד דער גוי איז צוגעוואוינט אין עבודה זרה און איינמאל ער האט עס געמאכט he's not gonna waste his money for nothing, ער גייט זיכער דינען עבודה זרה. אבער דער איד גייט נאך מהרהר זיין בתשובה, גייט נאך ליינען קרישמע ביינאכט, קען זיין ער גייט עס נישט דינען ממילא גייט מען אים נישט מעניש זיין. ואידך, רבי ישמעאל, ההוא מיבעי ליה לכדרבי יצחק. כ'דארף האבן דער פסוק ושם בסתר, אזוי ווי רבי יצחק האט געלערנט, דאמר רבי יצחק מנין לעבודת כוכבים של ישראל שטעונה גניזה, מען דארף עס באהאלטן, מען קען עס נישט מבטל זיין, there is no way out, there is nothing you can do, מען דארף עס אראפנעמען פון דער וועלט, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ושם בסתר, דו דארפסט עס באהאלטן אויף א באהאלטענע פלאץ, דארפסט עס גונז זיין. ואידך, רבי עקיבא, נפקא ליה מדרב חסדא אמר רב, דאמר רב חסדא אמר רב, מנין לעבודת כוכבים של ישראל שטעונה גניזה מען דארף עס באהאלטן, שנאמר שטייט אין פסוק לא תטע לך אשרה כל עץ אצל מזבח השם, פון די סמיכות פון אשרה צום מזבח שטייט אין איין פסוק, גיי איך ארויסלערנען א היקש, מה מזבח, ווען ס'איז נישט ראוי מער צו דינען, לייגט מען עס אין שמות, טעון גניזה, ס'איז אסור בהנאה, ס'איז הקדש, טאר מען עס נישט touch ן, די די א מזבח וואס האט באקומען א פראבלעם, האט זיך אראפגעבראכן א שטיקל איז אסור בהנאה, מען קען עס נישט אויסלייזן, אף אשרה טעונה גניזה אזוי אויך עבודה זרה מוז מען באהאלטן. ואידך, רבי ישמעאל, ההוא מיבעי ליה לכדריש לקיש דאמר ריש לקיש, כל המעמיד דיין שאינו הגון, איינער וואס שטעלט אוועק א דיין אויפן ציבור וואס איז נישט פאסיג צו זיין א דיין, כאילו נוטע אשרה בישראל כאילו ער שטעלט אוועק א בוים פאר עבודה זרה, שנאמר שטייט אין פסוק, שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך, שטעל אוועק דיינים, וסמוך ליה גלייך נאכדעם, לא תטע לך אשרה כל עץ, איז משמע אז א דיין וואס איז נישט ראוי איז אזוי ווי א אשרה בוים. אמר רב אשי, ובמקום תלמידי חכמים, טאמער איז נאך דא רבנים וואס זענען ראוי צו זיין א דיין, און you took a non qualified דיין, כאילו נטעו נישט סתם האסטו איינגעפלאנצן א אשרה בוים, נאר האסט אריינגעלייגט אין קדשי קדשים, כאילו נטעו אצל מזבח, ממש אין די בית המקדש אליינס, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אצל מזבח השם. קומט אויס, לאמיר מאכן א סך הכל פון די גמרא. לויט רבי ישמעאל עבודה זרה פון א גוי איז אסור נאר נאכדעם וואס ער האט עס געדינט, איך לערן עס ארויס פון די פסוק אשר עבדו שם הגוים, זיי האבן עס שוין געדינט, עבודה זרה פון א ישראל וואס איז אסור מיד פון ארור האיש אשר יעשה פסל למסכה תועבת השם, די second האסט עס געמאכט איז עס שוין תועבת השם. בשעת עשיה איז עס שוין תועבה. לויט רבי עקיבא פארקערט, עבודה זרה פון א גוי איז אסור מיד, פון די פסוק פסולי אלהיהם, פון ווען האסט געמאכט פאר א געטשקע איז עס שוין אלהיהם, עבודה זרה פון א איד איז נאר נאכדעם וואס ער האט עס געדינט, ושם בסתר ביז ער גייט טון בסתר, דאס מיינט צו דינען די עבודה זרה, דעמאלס ווערט עס אסור. בעי רב המנונא, ריתך כלי לעבודת כוכבים, ס'איז געווען א כלי צובראכן, ער האט געקלאפט מיט א האמער, ער האט עס אויסגעצויגן צו אלע זייטן, ער האט עס גע torch ט, ער האט געטון וואס מען דארף טון, און ער האט עס יעצט געמאכט ראוי צו נוצן. מאי, וואס איז די הלכה? איז די כלי אסור בהנאה מיט דעם אדער נישט? נאר וואס ער האט געהאט א צובראכענע כלי, און האט עס יעצט געפיקסט מיטן חשבון לשם עבודה זרה. so עבודת כוכבים דערמאנט, וועמענס עבודה זרה רעדט מען? וועגן א איד אדער פון א גוי? אילימא וועסטו וועלן זאגן עבודת כוכבים דעובד כוכבים רעדט פון א גוי'אישע געטשקע, בין רבי ישמעאל און בין רבי עקיבא איז די קריגן זיך אריין ווען ס'ווערט אסור, משמשי עבודת כוכבים מיינט זיי איז נישט עבודה זרה אליינס נאר משמשיה, און משמשי עבודת כוכבים אין אסורין עד שיעבדו, דאס האבן שוין געלערנט אין א ברייתא, דא איז נישטא קיין מחלוקת, רבי ישמעאל און רבי עקיבא זענען מודה נישט די עבודה זרה, די משמשים פון די עבודה זרה איז נאר אסור ביז מ'האט עס געדינט, אויב אזוי וויאזוי קען זיין ס'זאל ווערן אסור בהנאה ווייל דו האסט עס געשמאלצן אויב מ'האט עס נאכנישט גענוצט? ואלא נאר וואס דען גיי איך מוזן זאגן עבודת כוכבים דישראל, מ'רעדט פון א געטשקע פון א איד, אויב אזוי אליבא דמאן, אילימא אליבא דרבי עקיבא וואס האלט עבודה זרה פון א איד ווערט נישט אסור ביז ער גייט עס דינען, השתא היא גופא לא מיתסרא, מה דאך די עבודה זרה אליינס ווערט נישט אסור עד שתעבד, איז משמשיה מיבעיא זיכער נישט אז די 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 כלי וואס ער האט געמאכט צו משמש זיין די עבודה זרה איז זיכער נאר אסור איינמאל מ'האט עס געדינט. נישט פריער, ואלא נאר וואס דען אליבא דרבי ישמעאל דאמר וואס ער האלט אסורה מיד אז א אידישע עבודה זרה ווערט אסור immediately, איז יעצט די שאלה האסט געפיקסט א כלי משמש צו זיין עבודה זרה מאי משמשין ממשמשין גמרינן, לערן איך ארויס משמשי עבודה זרה פון א איד פון משמשי עבודה זרה פון א גוי, און מה התם אזוי ווי דארט עד שיעבדו ווערט עס נאר אסור ביז די גוי גייט עס דינען, אף הכא עד שיעבדו נאר ביז די איד גייט דינען די כלי, ווילאנג ער האט עס נאכנישט געדינט גייט עס נישט ווערן אסור. או דילמא מינה גמר קען זיין מ'לערנט ארויס עבודה זרה פון א איד, דער כלי משמשים פון א איד פון עבודה זרה פון א איד. מה היא אסורה מיד אזוי ווי ביי די איד איז די עבודה זרה אליינס ווערט אסור ווען מ'האט עס געמאכט, אף משמשיה אסורה מיד זאל אויך זיין אסור immediately. אויב אזוי אויב דאס איז די שאלה, מאי איריא דמיבעי ליה ריתך כלי, פארוואס עס sound אזוי ווי די שאלה אונז האבן געהאט א כלי, מען האט עס צובראכן און now it's being fixed לעילוי נשמתו פאר די עבודה זרה, תיבעי ליה אסור, ער האט געמאכט א כלי, מען רעדט דאך וועגן משמשי עבודה זרה, why וואס כאפסטו אן אזא מאדנע פאל it was broken and now you're fixing it. זאגט די גמרא, רב הונא. רב הונא משום טומאה ישנה קא מיבעיא ליה, די שאלה פון רב המנונא איז וועגן טומאה ישנה, דתנן, אונז האבן געלערנט א משנה מסכת כלים, כלי מתכות, ווען מ'רעדט וועגן אייזערנע כלים, איז דא כלים וואס האבן א כלי קיבול, און כלים וואס זענען פשוטיהן, פשוטי כלי עץ, פשוטי כלי מתכות, א פלאכע בלעך לאמיר עס רופן. so ביי כלי מתכות ווען מ'רעדט וועגן אייזן פשוטיהן און מקבליהן טמאין, סיי א כלי וואס האט א כלי קיבול, סיי א כלי וואס איז א flat piece of metal וואס האט נישט קיין, לאמיר זאגן א מעסער, א screwdriver, א מעסער, וואס האט נישט קיין בית קיבול, נשתברו טאמער מ'האט צובראכן נאכדעם וואס ס'איז געווארן טמא, טהרו מיט דעם איז עס געווארן ריין, די טומאה פליעט אוועק. מ'לערנט עס ארויס פון א כלי חרס ואותו תשבורו, די טומאה איז gone איינמאל מ'האט עס צובראכן. חזר ועשאן כלי, מ'האט עס צוריק געמאכט א כלי, חזרה לטומאה ישנה איז צוריק געקומען די אלטע טומאה, ס'ווערט גלייך צוריק טמא. נאר א כלי וואס מ'נוצט פאר עבודה זרה האבן חזל גוזר געווען טומאה אויף דער כלי. נאר אויב די כלי איז געווארן מ'האט צובראכן ווערט עס ריין. so רב המנונא'ס שאלה איז יעצט, אויב האסטו עס געפיקסט, קומט צוריק די טומאה ישנה אזוי ווי אנדערע כלי מתכות אדער נישט? והכא. means repair? repair, דריטעך מיינט געשמאלצן. Not the complete. It was broken, a broken one that was fixed. Yes. והכי קא מיבעיא ליה, דאס איז די שאלה, כי הדרא טומאה, הני מילי, ווען די הלכה אז טומאה ישנה, ס'קומט צוריק, איז that only ביי טומאה דאורייתא, הני מילי לטומאה דאורייתא, אבל טומאה דרבנן לא, האט מען נישט גוזר געווען די חומרא, או דילמא אדער קען זיין לא שנא, אזוי ווי ביי טומאה דאורייתא קומט עס צוריק קומט עס צוריק טמא, אזוי אויך ביי טומאה דרבנן זאל זיין די זעלבע זאך. זאגט די גמרא וטומאה מיבעיא ליה שאר טומאות דרבנן, פרעג עס ביי אנדערע שאלות פון די רבנן, לאמיר זאגן ביי משקין, וואס אז משקה זאל קענען מקבל טומאה מען זאל קענען מטמא זיין אנדערע, ס'ווערט א ראשון, דאס איז אויך א דרבנן'דיגע הלכה, אויב פרעג דעמאלסט ביי טומאת משקין טאמער ס'דא די טומאה ישנה אדער נישט, פארוואס דווקא טומאת עבודה זרה? זאגט די גמרא really איז די שאלה ביי any טומאה דרבנן, נאר חדא מגו חדא קא מיבעיא ליה, ס'איז א ספק מתוך א ספק, it's one built into the other. טומאה דרבנן, מי הדרא או לא הדרא? קודם א general question, טומאה דרבנן, קומט עס צוריק אדער נישט? Now אם תמצא לומר לא הדרא, לאמיר זאגן עס קומט נישט צוריק, how, וואס וועט זיין מיט עבודה זרה? איז עבודה זרה אין א status of its own, א level on its different level? טומאה דעבודת כוכבים, משום חומרא דעבודת כוכבים, מי שויוה רבנן כטומאה דאורייתא אז ס'זאל זיכער בלייבן טמא ווען ס'קומט צוריק, או לא, in other words אפילו איך גיי זאגן טומאה דרבנן קומט נישט צוריק, איז עבודה זרה הארבער און ס'קומט יא צוריק אזוי ווי דאורייתא, תיקו בלייבט מען ביי די שאלה. Now, באדאנקן שלום, שלום בעק האט גענומען א נייע עול אויף זיך, חוץ פון די דבר תורה יעדן טאג וואס ער שניידט ארויס גייט ער try ען ארויסנעמען א הלכה'דיגע זאך, ער האט עס גע coin ט פון דף צו דין, א זאך וואס וועט זיין א separate connection, יאסי האט מחדש געווען די חידוש לעצטע וואך, מ'זעט ווער ס'וועט מחדש זיין היינט. אבער על כל פנים, מיישב צו זיין א כלי, אויסצוגלייכן א כלי זעהן מיר דא, איז כאילו ער האט עס געמאכט. די מגן אברהם אין הלכות שבת סימן שמ, סעיף קטן יא שרייבט אויסצוגלייכן א נאדל וואס איז געווען פארקרומט, האסט געפיקסט איז כאילו האסט עס געמאכט און ביסט חייב אלס מכה בפטיש. די זעלבע זאך וועט זיין אויסצוגלייכן גלעזער on a professional level קען אדער אויסצוגלייכן א גאפל וואס מ'האט נישט געקענט נוצן קען מען זיין חייב אלס מכה בפטיש. אבער ס'דא וואס זאגן דאס איז דווקא ביי א זאך וואס מ'דארף האבן א מומחה זאל עס טון און ס'דא at least עפעס א טירחה דעמאלסט איז עס אסור. But לאמיר זאגן א plastic cup וואס איז געווען פארקוועטשט און דו גלייכסט עס אויס דו האסט א קאפעליטש וואס האט א punch inside, דו punch סט עס ארויס, since it's no big deal הייסט דאס נישט האסט עפעס געפיקסט, ס'וועט נישט זיין די חיוב מכה בפטיש. אויסצוגלייכן א baggy tie אויף א אופן וואס איז מותר, in other words נישט מען דרייט עס ארום tight, ס'איז נישטא קיין שאלה פון קיין קשר, ס'איז נישטא קיין שאלה פון תופר, לאמיר זאגן סתם ס'איז ארום און ארום אבער ס'איז פארקריפלט, דו ווילסט עס אויסגלייכן, לכאורה לויט די היות ס'דארף נישט קיין מומחה, ס'איז נישט קיין גרויסע טירחה wouldn't be a problem. ס'דא אבער וואס זאגן לגבי בעקעלעך, טאמער קויפסטו בעקעלעך פון א גוי, פון א גוי'אישע קאמפאני, לכאורה דארף מען עס טובל'ן. To avoid דארפן טובל'ן, they crumple it up, ס'ווערט נישט שיין, ס'איז נישט ראוי צו שימוש פארקראמפלטערהייט, דו גלייכסט עס אויס, אויב מיישב זיין מיינט אז דו מאכסט עס, דאן וואס מיט דעם האסטו עס געמאכט, האט א איד געמאכט די כלי, that shouldn't be a problem, האסט עס מיט דעם מקשר געווען. Now, אבער למעשה רוב פוסקים פארלאזן זיך נישט אויף דעם, די exception to the rule איז רבי חזקאל ראטה. רבי חזקאל ראטה איז מיקל אויף דעם אז טאמער האסט עס אויסגעגליכן, האסטו געמאכט די כלי, ס'דארף נישט האבן קיין טבילה. אבער ס'גייט אויסקומען א געוואלדיגע חומרא לגבי הלכות שבת. לויט ר' חזקאל ראטה, אויב האסטו געהאט א פארקריפלטע בעקל און האסט עס אויסגעגליכן, אויב דאס הייסט מאכן א א די איד האט געמאכט די כלי, דאמאלס לגבי שבת וועסטו עובר זיין אויף מכה בפטיש, דארף מען זייער שטארק אכטונג געבן. So ס'איז אזוי ווי די ס'איז אזוי ווי די תימנ'ער וואס די ספרדישע וואס עסן די פסח קענען זיי עסן אלע גוטע זאכן, די רייז און אלע קטניות, אבער פאר דעם דארף מען זאגן סליחות א גאנצע חודש. So אויב דו ווילסט, you gotta take it all the way, דו ווילסט נעמען די קולות דארפסטו נעמען די חומרות, מ'קען נישט נעמען די חומרות אן די, מ'קען נישט נעמען די קולות אן די חומרות. יא, וואס זאגסטו, וואס איז דאס לשון? נו? קויף די וואס האבן א הכשר, ס'איז נישט גע'טובל'ט. טאמער ס'דארף הכשר דארף עס נישט קיין טבילה. וואס דארף נישט קיין טבילה. יא. You said it too quickly, די עולם האט נישט געהערט. Yes. די עצה צו דעם איז מ'קויפט מיט א הכשר דארף מען נישט האבן קיין טבילה. Correct. יא. בעו מיניה רבי יוחנן מרבי ינאי. תקרובת עבודת כוכבים של אוכלים. זאכן וואס מ'איז מקריב פאר די עבודה זרה, ס'ווערט אסור בהנאה. Right? עסן וואס מ'האט מקריב געווען איז אסור בהנאה. מאי, וואס איז די הלכה? מי מהנדיר לי ביטול לטהרני מטומאה או לא? קען מען עס מבטל זיין אדער נישט? פרעגט די גמרא, וואס גייסטו צו תקרובת? ותיבעי ליה כלים, פרעג די שאלה אויף כלים וואס מ'האט משמש געווען עבודה זרה, איז דא ביטול ביי דעם אדער נישט? זאגט די גמרא, כלים לא קמיבעיא ליה, כלים ווייס איך אז נישט קיין פראבלעם, ווייל כיוון דאית להו טהרה במקווה, אויב מ'קען עס מטהר זיין, אראפנעמען די טומאה, טומאה נמי בטלה, אויב מ'זעט א מקווה קען עס מטהר זיין, איז טומאה קען עס קען אויך בטל ווערן. כי קמיבעיא ליה אוכלין, ממילא איז די שאלה exclusively ביי אוכלין, ווייל אוכלין קען מען נישט אריינלייגן אין די מקווה, ממילא איז די שאלה צו ביטול וועט ארבעטן. פרעגט די גמרא ותיבעי ליה עבודת כוכבים גופא, לאמיר זאגן אז מען זיצט ביי א חתונה ס'דא די wedding cakes זיבן שטאק הויעך און איינער שטעלט זיך אוועק און ער דינט עס פאר עבודה זרה, איז שייך ביטול צו נישט? היות ס'איז נישט שייך קיין מקווה קען זיין אז ביטול וועט אויך נישט ארבעטן. זאגט די גמרא עבודת כוכבים גופא לא מיבעיא ליה, ווען מ'רעדט וועגן עבודה זרה אליינס איז זיכער נישט קיין שאלה, כיוון דאיסורא בטל, אויב די איסור עבודה זרה נ בית עמוד בית, אויב די איסור עבודה זרה ווערט בטל איז טומאה נמי בטלה גייט די טומאת עבודה זרה זיכער אוועקגיין. כי קא מיבעיא ליה די שאלה גייט זיין תקרובת לעבודת כוכבים של אוכלין, מ'האט מקריב געווען עסן פאר די עבודה זרה, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? כיוון דאיסורא לא בטל אונז ווייסט מען תקרובת פון א עבודה זרה ווערט נישט בטל כדרב גיטל אז די איסור גייט נישט אוועק, ביטול העלפט נישט ביי תקרובת, אויב אזוי טומאה נמי לא בטלה קען זיין די טומאה גייט אויך נישט בטל ווערן, או דילמא אדער קען זיין איסור דאורייתא לא בטל, א איסור דאורייתא דאס קען נישט בטל ווערן אבער טומאה דרבנן די גאנצע טומאה פון עבודה זרה איז נאר א דרבנן'דיגע זאך, אויב איז א בטל קען עס יא בטל ווערן, ס'איז די תקרובת זאל האבן א דין טומאה איז נאר דרבנן, תיקו בלייבן די שאלה מ'קען עס נישט פושט זיין. קומט אויס, כלים איז זיכער זיי האבן נישט, כלים איז זיכער היות זיי האבן א טהרה במקווה קען מען מבטל זיין די טומאה דורך ביטול, סיי עבודה זרה אליינס סיי די תקרובת עבודה זרה. עבודה זרה אליינס וואס די איסור גייט אוועק דורך ביטול, קען מען זיכער מטהר זיין, סיי טאמער ס'איז א כלי, סיי טאמער ס'איז א דבר מאכל. תקרובת עבודה זרה פון א מאכל האט ביידע חסרונות. ס'איז נישטא די איסור נישט אלס, די איסור ווערט נישט בטל אלס תקרובת, תקרובת איז זייער הארב, און number two, האט נישט קיין טהרה במקווה, ס'איז אוכלין. אויב אזוי בלייבן ביי א ספק טאמער מ'קען עס מבטל זיין אז ס'זאל אוועקגיין די טומאה פון עבודת כוכבים. נאך א שאלה, בעא מיניה רבי יוסי בן שאול מרבי, כלים ששימשו בהן בבית חוניו, וואס איז די מעשה פון בית חוניו, anybody know? כ'האב עס היינט, איך האב עס היינט אויסגעפונען, so ר' שמעון, שמעון הצדיק איז געווען כהן גדול, און ער האט געוואלט זיין זון חוניו זאל איבערנעמען, ער האט געבעטן זיין זון זאל איבערנעמען, מרוב ענוותנותו האט ער נישט געוואלט איבערנעמען און ער האט עס געגעבן פאר זיין ברודער, eventually האט ער געהאט חלישות הדעת, Monday morning quarterback, נישט Monday morning quarterback, Monday morning regrets, ס'איז דא א ווארט, slip my tongue, על כל פנים ער האט געוואלט צוריק האבן האט ער אנגעדרייט א שפיצל, ער האט געזאגט זיין ברודער זאל אנטון פרויערישע קליידער, טון די עבודה מיט פרויערישע קליידער, און ער האט אים געפאלגט, און ער איז געגאנגען זאגן די חכמים, קוקטס די ברודער טוט די עבודה מיט פרויערישע כלים, איז נאר ער איז נישט ראוי, מען האט געמאכט investigation, ס'איז אויסגעקומען אז ער האט געגעבן די עצה, ער האט געדארפט אנטלויפן, ער איז געלאפן קיין מצרים, ער האט אוועקגעשטעלט דארטן א בית המקדש מיט א מאדעל, exactly אזוי אין בית המקדש האט געהאט כהנים האבן געטון די עבודה, און ס'דא א שמועס אין די גמרא צו ער האט געמיינט לשם שמים אדער לשם עבודה זרה, so ממילא, כלים ששימשו בבית חוניו, די זון פון די כהן גדול שמעון הצדיק, ער איז אנטלאפן קימצרים, ער האט דארט געבויט די בית המקדש, ער האט געבויט די צורה פון די בית המקדש אין ירושלים, קען מען נעמען כלים פון דארטן מהו שישתמשו בהן בבית המקדש, קען מען עס נעמען אין בית המקדש אדער נישט? פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא די ספק, וקא מיבעיא ליה אליבא דמאן דאמר בית חוניו לאו בית עבודת כוכבים, יעצט גייען מיר פרעגן די שאלה, אפילו לויט דער וואס האלט אז עבודה זרה איז נישט קיין שאלה, right? מ'קען עס נישט, קען מען זיכער נישט נוצן, אבער אפילו לויט דער וואס האלט אז ס'איז נישט געווען עבודת כוכבים, ער האט געמיינט לשם שמים, זיי האבן עובר געווען, זיי האבן מקריב געווען קרבנות אינדרויסן פון די בית המקדש, so לויט דער וואס האלט אז ס'איז געווען עבודה זרה איז די כלים אסור בהנאה אפילו פאר א הדיוט. זיכער אז מ'קען עס נישט נוצן פאר די בית המקדש, אבער לויט וואס האלט אז ס'געווען נישט קיין בית הזרה, בית עבודה זרה, איז די שאלה מעג איך עס נוצן אין בית המקדש אדער נישט. דתנן, ס'האט געלערנט א משנה מסכת מנחות, כהנים ששימשו בבית חוניו, די כהנים וואס האבן געטון די עבודה דארטן אין מצרים, they were disqualified, לא ישמשו במקדש שבירושלים, לאזט מען מער נישט טון די עבודה אין בית המקדש, מ'האט זיי גע'קנס'עט. ואינו צריך לומר לדבר אחר, אויב האבן זיי געטון עבודה זרה, דעמאלס עכט עבודה זרה, אפילו זיי האבן תשובה געטון גייט מען זיי נישט לאזן טון די עבודה אין בית המקדש. נאר די לשון המשנה איז משמע אזוי ווי דער וואס האלט אז בית חוניו איז נישט געווען קיין עבודה זרה, ווייל טאמער ס'איז עבודה זרה פארוואס מאכסטו א חילוק אין עבודה זרה אויכעט? אויב ביידע זענען עבודה זרה it's the same thing, אלא מאי נעמט מען אן אז בית חניה האט געמיינט לשם שמים, so it's not אין די category of עבודה זרה, אבער מיט דעם אלעם האט מען אים גע'קנס'עט ער זאל נישט קענען טון די עבודה אין די בית המקדש. איז יעצט די ספק, וואס איז מיט כלים וואס מען האט געטון אין בית חניה? צי זאג איך דווקא די כהנים אליין, צי די קאנסיני רבנן פארוואס, משום דבני דיעה נינהו, זיי האבן געדארפט וויסן, פרעג א רב, דו האסט אליינס געקענט פארשטיין אז מען טאר עס נישט טון, האסט עובר געווען במזיד ממילא you're disqualified, אבל כלים וואס האבן נישט קיין דעת לא איז נישט אסור אין די בית המקדש, אדמה לא שנא, קען זיין מען האט גע'קנס'עט everything across the board anything פון בית חניה זאל זיין אסור. אמר ליה האט רבי געזאגט צו רבי יוסי, רבי יוסי בן שאול, אסירים הן זענען אסור, און מקרא היה בידינו, ס'איז געווען עפעס א פסוק ווי איך האב עס געזען, אשכחתני, איך האב פארגעסן די ראיה. איתיביה האט ער געפרעגט א רבי יוסי בן שאול געפרעגט א קשיא אויף די תירוץ פון רבי. צום לערנען לגבי מטהר זיין די בית המקדש, חזקיהו המלך האט זיך געוואלט מטהר זיין פון די עבודה זרה, זיין טאטע אחז המלך האט געדינט דארטן עבודה זרה, ער האט זיך געוואלט מטהר זיין, so כל הכלים אשר הזניח המלך אחז, אלע כלים וואס ער האט איבערגעלאזט במלכותו במעלו הכינוהו, האט מען צוגעגרייט והקדשנו, מען האט עס מקדיש געווען, so הזניח במעלו, ער האט מועל בהקדש געווען, ער האט עס גענוצט פאר עבודה זרה. so מאי לאו, לכאורה מיינט די פסוק הכינוהו, וואס מיינט הכינוהו? מען האט צוגעגרייט, דאטבלינהו, מען האט עס גע'טובל'ט, מען האט אראפגענומען די טומאות פון עבודה זרה, הקדשנו מיינט אקדשנינהו, מען האט עס געזאלבט מיט די שמן המשחה, און they put it back into service, even though מען האט עס גענוצט פאר עבודה זרה, האט מען עס מטהר געווען, פארוואס? איינמאל ס'באלאנגט פאר הקדש ווערט עס נישט אסור, איך קען נישט אסר'ן דיין זאך מיט דעם וואס איך דין עס, אויב ס'באלאנגט פאר הקדש האט ער נישט געהאט קיין רעכט עס נוצן פאר עבודה זרה, ממילא האט מען נישט גע'אסר'ט אין בית המקדש, אבער איך זע אז זאכן וואס מ'האט גענוצט פאר עבודה זרה איז נישט, זאכן וואס מ'האט גענוצט אין עבודה זרה ווערט נישט אסור, איז זיכער אז כלים וואס מ'האט גענוצט אין בית חניה זאל נישט זיין אסור אין בית המקדש. אמר ליה האט רבי גענטפערט צו רבי יוסי בן שאול, ברוך אתה לשמים you are blessed, שהחזרת לי אבדתי האסט מיר צוריק געגעבן די פסוק וואס איך האב געזוכט, but גראדע האסט געזאגט די ריכטיגע פסוק אבער נישט מיט די ריכטיגע פשט, כ'גיי דרש'נען פונקט פארקערט, הכינוהו מיינט שגנזום, מ'האט עס באהאלטן, מ'האט עס disqualified, והקדשנו, שהקדשנו אחרים תחתיהם, מ'האט גענומען א נייע set אין their place, און ס'האט מען אוועקגעלייגט די אלטע און מ'האט באנייט די נייע. לימא מסייע ליה קען זיין מ'קען ברענגען א ראיה פון די following משנה. זיי האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת מידות, מזרחית צפונית, די אפיס וואס איז מזרח צפון זייט, בה גנזו בית חשמונאי, ווען די מ'האט מנצח געווען די יוונים, האט מען דארטן באהאלטן את אבני המזבח ששקצו אנשי יוון, די שטיינער פון די מזבח וואס די יוונים האבן מטמא געווען. ואמר רב ששת, וואס מיינט ששקצו אנשי יוון? ששקצו לעבודת כוכבים, זיי האבן עס מחלל געווען, זיי האבן עס מקריב געווען דארטן קרבנות פאר עבודה זרה, ממילא האט מען עס דארטן באהאלטן. so זעה איך די מזבח איז געווארן פסול מיט דעם, פון דעם וואס מ'האט געדינט עבודה זרה, ממילא האט מען עס באהאלטן אין יענע room. Now, ס'איז זיכער נישט געווען אסור בהנאה, ווייל אין אדם עושה דבר שאינו שלו. מיט דעם אלעם שטייט די חכמים האבן גוזר געווען מ'זאל עס נישט נוצן פאר'ן אייבערשטן, even though די שטיינער האבן נישט קיין דעה. אויב אזוי די זעלבע זאך ביי בית חניה האט די חכמים האבן גוזר געווען מ'זאל עס נישט נוצן אין די בית המקדש. זאגט רב פפא ס'איז נישט קיין ראיה, אמר רב פפא התם קרא אשכחוהו ודריש. מ'האט געטראפן א special פסוק לגבי די מזבח פון די אנשי יוון, דכתיב שטייט אין פסוק ביי די חורבן הבית, ובאו בה פריצים וחיללוה, די גוים זענען אריינגעגאנגען אין די היכל, ווערט עס מחולל right away, און די כלים גייען ארויס לחולין, היות ס'גייט ארויס לחולין, ווערט עס הפקר, די גוי קען קונה זיין פון הפקר, קומט אויס מזבח איז געווען די גוי'ס, מ'האט מקריב געווען עבודה זרה, איז עס אסור בהנאה מן התורה אפילו פאר א הדיוט, so ווען די אידן די חשמונאים האבן געוואלן די מלחמה, האבן זיי עס שוין נישט געוואלט נוצן, האט מען עס געדארפט באהאלטן, האט מען עס אריינגעלייגט אין יענע שטוב. אבער כלים וואס מ'האט גענוצט אין בית חניה וואס איז נישט אסור בהנאה האבן נישט קיין ראיה פון די פסוק אז מ'האט גוזר געווען מ'זאל דאס נישט נוצן. אמרו האבן די חשמונאים דאמאלס געזאגט, היכי נעביד, וואס זאל מען טון מיט דעם מזבח? נסברינהו זאל מען עס צוברעכן אז די איסור זאל אראפגיין and rebuild it? ס'קען נישט זיין ווייל אבנים שלימות אמר רחמנא, ס'מוז זיין גאנץ, מ'קען עס נישט rebuild ן, ס'קען נישט זיין מ'זאל עס צוזאמשטעלן צוברעכן און צוזאמשטעלן. נסרינהו, זאל מען עס chisel ען, זאל מען עס shave ן, לאמיר זאגן די upper layer מיט אייזן, לא תניף עליהן ברזל אמר רחמנא, ממילא קען מען דאס נישט טון. פרעגט די גמרא ואמאי, ליתברינהו ולישקלינהו לנפשייהו, ביסט גערעכט, okay, מען קען עס נישט נוצן פאר די בית המקדש, so break it up, יעדע איינער, אונז האבן שטיינער פון הר סיני, imagine מען קען האבן א שטיין פון די מזבח, אויב אזוי, אויב מען האט עס מחלל געווען, ס'איז געווארן אויס הקדש, זאל מען עס קענען אהיים נעמען, מי לא אמר רבי אושעיא ביקשו לגנוז כל כסף וזהב שבעולם, משום כספא ודהבא של ירושלים, מען האט געוואלט באהאלטן אלע גאלד און זילבער פון די גאנצע וועלט, אלס א חשש אז די גאלד און זילבער קומט פון די בית המקדש און ס'איז אסור בהנאה. והוינן בה ירושלים הויא רובא דעלמא, פארוואס זאל מען אסר'ן? פארוואס דארף מען חושש זיין? קען זיין דיין גאלד און זילבער קומט פון ירושלים, ס'איז אזויפיל מער גאלד וואס קומט נישט פון ירושלים. אלא מאי האט אביי געזאגט נישט אלע גאלד און זילבער האט מען געוואלט באהאלטן, נאר וואס דען, ביקשו לגנוז דינרי הדריוני טוריוני שייפי, there is certain מטבעות וואס זענען געווען אין יענע תקופה מפני טיבה של ירושלים ווייל די מטבעות זענען געקומען פון גאלד און זילבער וואס מען האט גענומען פון די בית המקדש עד שמצאו לה. מקרא מן התורה שהיא מותר ביז מ'האט געטראפן א פסוק אין יחזקאל אז ס'איז מותר, דער פסוק זאגט ובאו בה פריצים וחללוה, אלע גאלד פון בית המקדש וואס זענען ארויס לחולין, ממילא איינמאל די גוים זענען אריין אין די היכל איז עס געווארן מותר בהנאה. זעה איך אבער די אבני המזבח וואס די אנשי יוון זענען חולין מען מעג עס באנוצן, אויב אזוי פארוואס האט מען עס נישט אהיימגענומען פארוואס האט מען עס געדארפט דארטן באהאלטן אין די בית המקדש? זאגט די גמרא התם לא אשתמשו בהו לגבוה, די מטבעות פון הקדש האט מען נישט גענוצט פאר די בית המקדש, אויב אזוי היות עס איז מתחלל געווארן איז נישטא קיין מניעה, there is no problem עס צו נוצן, אבער הכא, כיוון דאשתמש בהו לגבוה, היות מען האט גענוצט די מזבח, לאו אורח ארעא לאשתמושי בהו הדיוטא, doesn't make sense, it doesn't feel right אז א הדיוט זאל עס נוצן, און ממילא האט מען עס געלאזט דארטן ליגן, מען האט עס גוט באהאלטן, on that note, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, שכוח פארן קומען, greatly appreciate.